Penyebaran pandemi COVID-19 wan jumlah pasien nang terinfeksi di sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan sudah mulai ada penurunan. Meskipun begitu, serbuan vaksinasi maritim dosis pertama wan kedua vaksin jenis Sinovac tetap diselenggarakan di Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin dengan melibatkan tim vaksinator dari Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin wan Dinas Kesehatan Banjarmasin sebanyak 14 personel. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Penyebaran pandemi COVID-19 wan jumlah pasien nang terinfeksi di sejumlah wilayah di Kalimantan Selatan sudah mulai ada penurunan. Meskipun begitu, serbuan vaksinasi maritim dosis pertama wan kedua dengan menggunakan vaksin jenis Sinovac tetap diselenggarakan di Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin dengan melibatkan tim vaksinator dari Balai Pengobatan Lanal Banjarmasin wan Dinas Kesehatan Banjarmasin sebanyak 14 personil baisukan Senin 18 Oktober 2021. Serpak Maritim pasal nang ke-48 ini diikuti warga pesisir wan bubuhan pelajar dari Banjarmasin Utara wan Banjarmasin Selatan dengan jumlah peserta 269 urang. Danlanal Banjarmasin Kolonel Laut P. Herbiantoko MTR Hanla di sela-sela pemberian vaksinasi madahkan, kegiatan vaksinasi ini merupakan bentuk komitmen wan kesungguhan serta sebagai upaya penanggulangan TNI Angkatan Laut untuk mendorong wan mensukseskan program pemerintah sebagai langkah percepatan dalam menghentikan laju penyebaran wan memutus mata rantai COVID-19 di Kalimantan Selatan. Herbiantoko mengajak warga untuk bersama-sama memerangi virus corona dengan cara membentengi tubuh dengan bervaksin agar memiliki kekebalan kelompok nang kuat guna menghindari wan menangkal serangan virus. Saseorang peserta vaksinasi, Arini, wayah ditakuni mengucapkan terima kasih sudah diberikan kesempatan untuk bervaksin oleh Lanal Banjarmasin. Menurut Arini, vaksinasi ini adalah dosis pertama nang diterimanya. Terima kasih kepada Lanal Banjarmasin sudah memberikan vaksin gratis sehingga saya terhindar dari virus corona. Turut hadir di kegiatan serbuan vaksinasi maritim ini, Perwira Staf Lanal Banjarmasin wan Ketua Jalasenastri Cabang 4 Korcab 13 DJA 2, Para Herbiantoko beserta bubuhan pengurus. Berdasarkan data secara keseluruhan, sejak awal dimulainya kegiatan Serpak, Lanal Banjarmasin sudah berhasil memvaksinasi 16.849 orang atau 1.684 vial.